batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rohingya Muslim of Arakan group lombor 1 or mazé murubbi ókkol yián abas tulí de. Aziya 2025, 2 mac, 24 tarík, aziya cónibare. Yián abas tulí de siríf Busidongor ula forba indólla. Kiyá ula forba iyan beci noromor hálotor mazé ói zargói dinottú dine. Har fua araságiri gorér, bafor nam ki nam, tar nam ki nam, fara hon farat, uttor matá ne, sóinabar fara ne, ula fottom fara hoó de yián sine de. Ér bútore duwá manúic Bangladecór rifuzir kempot mazé asé. Ek lombor mazé ulafor fara yiánor mazé beca beci oinzolor de Mog bagi át táker de, koumore zulum gorér de, tuáñrar ulafor báiyaindóre buzáibolla bóliyoré añí abas yián tulí didde. Abul Hakimor fua Háfez Sala Ahmod hoó de íba Folostor Ali Joháror fuaindóre har fua arasá, har fua nam ki nam, Háfez Sala Ahmode beggíllin dinor hóbor dine Folostor Ali Joháror fuare zana mouwa hoó de ítare. Yar baade Abul Hakimor fua, Nurul Hakimor fua, tará tará cúddor sañsaró zeçato báiyaina. Maás Zulikká hoó de íte Folostor Ali Joháror cúddor mou. Zibá niki Modússarat mazé asé bóli hoór, Maás Zulikká, e Maás Zulikká óilde Folostor Ali Joháror cúddor háñla. Maás Zulikkár bóin biya goijjé de íba Folostor Ali Joháre. Maás Zulikká óilde cóñço, Folostor Ali Joháror beçi óilde dhoóñr. Tóile Háfez Sala Ahmod loiyóre, Maás Zulikká loiyóre, Folostor Ali Joháror fua mouware telifón gorí zana de, ulafor tombarattún, ulafor uttor matáttin, honnúa arasá de, bafor nam ki nam de, ítar nam ki nam de, fura detail zana de, Háfez Sala Ahmod edde Maás Zulikká hoó de íte. Tóile Folostor Ali Joháror fuare úkkora banai diyé de Mog bagiye. Folostor Ali Joháror fuare úkkora banai diyé de Mog bagiye. Yiánor harone ulafor tombara foijjonto, ulafor sóinabar fara foijjonto gorom táke de. Mog Bormaiye zulum gorí faredde, Mog bagi góli góli óre, raite dine 24 gónta kúnedde hótta gorí faredde. Háfez Sala Ahmodor harone, Maás Zulikkár harone. Ulafot mazé eén uggúa manúic tiki tákito nodedde Folostor Ali Joháror fuaye. Ulafor tombarattún har fua arasá, bafor nam ki nam, ítar nam ki nam, Folostor Ali Joháror fuare Maás Zulikkáye zanar, Háfez Sala Ahmode zanar. Yiánor harone ulafe hoó de yián beci gorom. Ulafe cánti óito nodibó, Háfez Sala Ahmod loiyóre Maás Zulikká hoó de íte loi. Abul Hakimor fua Háfez Sala Ahmod. Buzí faijjó né mor báiyain? Tóile Nurul Hakimor fua Maás Zulikká. Abul Hakim hoilé hoó Maás Zulikkár bafor nam. Buzí faijjó né? E dunú óilde cúddor sañsaró zeçato bái. Maás Zulikká tarár baf óiye de sóñço bóli hoór, Háfez Sala Ahmodor baf óiye de dhoóñr bóle. Buzí faijjó né? Tará tará báiya. Tóile hás gorí Bangladecór rifuzir kemfottún Folostor Ali Joháror fuare telifón gorí zana de, ulafor tombarattún folanar fua araságiri gorér, ítar nam e nam, ítar Arkanot góler, eén hoiyóre Folostor Ali Joháror fuare telifón gorí zanailé, Folostor Ali Joháror fuaye góror uore tuliyóre Mog bagire sairó dháktu buwá goráiyore telifón loiyóre boiyé hoódde hotá fúna de. Hone hone Háfez Sala Ahmod loiyóre Maás Zulikká hoódde, Maás Zulikká loiyóre. Te hotálla hoóidde mor bái, ién ulafor fara cánti noóibo, ulafor fara Mog bagir átor mazé gorí dibo, Maás Zulikká loi Háfez Sala Ahmod loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoibar hók asé, añáttun onorá ulaippa bái endóre zanai dibar hók asé, aññí zanai diyí de zeddúr hoi fari, zeddúr zani faijjí yián zanai diyí de aññí. Háfez Sala Ahmod loiyóre, maás zulikká loiyóre, ulafar fara yián Mog bagir hátor mazé dibálla buliyóre, Foloc Tali Juaror fuare raite dine 24 góntattú 24 gónta har fua araságiri gorér, ítar nam ki nam, fura detail beggín Foloc Tali Juaror fuare telifón goríbo, Mog bagi ókkol mazóttu boiyóre, sairó dhákottu boi, maás zulikká loiyóre Háfez Salamolla hotá hoó din, Mog bagi ókkolore fúna. Tóile mor báiyain, ulafar fara yián niccói abar túrai felaibó de, maás zulikká loiyóre Háfez Salamolla loiyóre. Zedún báiyain niki ARSA Al Yakinor sofótar ókkol asó, aññí Allar waste, aññí abas iín, e duiyán abas lamaidde dui lombor mazé kiyólla Busidongor ulafar báiyaindólla. Busidongor ulafar báiyaindólla buliyóre abas yián lamaidde, yián óilde dui lombor kilip. Aziya 2025, 2 mac, 24 tarík, cónibare. Añár kilip iín onorá fura koumor hañsé hañsé céar goró, fottí eggúa ulaippa báiyainde fúna fán. Ek lombor mazé ziín niki araságiri gorér, maa bóinaindór kúnedde bodola loibálla buliyóre Mog Bormá loiyóre muhabala gorér. E báiyain iínoré dóra dedde, lagai dedde, Bangladecór rifuzir kemfottún maás zulikká edde Háfez Salam Ahmode. Háfez Salam Ahmod edde maás zulikká, duní zon ulafor Borfarar. Azi añára Malaysiat, añára honó taráttu 10 tiya faidde no, tará honó añáráttu 10 tiya fadde no. Bolke Háfez Salam Ahmod hoó de íte, Allar waste zedún niki mujahid ARSAr báiyain asó, Al Yakinor báiyain asó, Busidongor ulafor báiyain, onoráttin becá becí duré táka foribó Háfez Salam Ahmod hoó de ítattin. Háfez Salam Ahmod hoó de ítattin maás zulikkáttun ulaippa báiyaindóttu duré táka foribó. Tuáñra eçé araságiri gorór Bangladecór rifuzir kemfot, Arkanor zobinor mazé zor, tuáñrar maa baforé niccói abar túrai felibálla cesta gorér, ulafor fara Mog bagir átot dibálla cesta gorér, maás zulikká edde Háfez Salam Ahmod hoó de íte. Ulafottún har fua araságiri gorér, har fua niki Arkanot góler, maás zulikká edde Háfez Salam Ahmod hoó de íte, dinor hóbor dine Folostor Ali Juharor fua Mouaré zanar. Gurunir faárot hoó de eçé, yar duiyán tinnán Mog bagir gáñthi boiccé buli hoór. Yar baade ziyán niki Ainjaboro Ulamiyar kíla cíl, éçe gáñthi boiccé buli hoór. Tóile iín gáñthi buwár de Folostor Ali Juharor fua Mouaye buwár buli hoór, dhaki ar Mog bagi ókkol aní aníyoré. Háfez Salam Ahmod hoó de íte ódod ulaippa Borfarar. Maás zulikká hoó de íte ulaippa Borfarar. Mor báiyain, araságiri goródde báiyain, Allar waste onorá e duwá manúic, e duwá manúic zodi thair on zalor mazé buwá forigiyói de óile, 25 lombor, 30 lombor zalor mazé forigiyói de ói tákile, ulafor fara azad goitté guñça mac nolaibó ARSA Al Yakinor báiyaindóttin. Noóile luú jailot fora foribó, noóile thair on zalot fora foribó, Háfez Salam Ahmodottún maás zulikkáttin. Tóile ulafor farar mazé aza-azi gorí táki faribó. Araságiri goródde báiyainde. Ulafor farat tíyai no faredde ARSA, ek lombor mazé maás zulikká, dui lombor mazé Háfez Salam Ahmodor harone. Folostor Ali Juharor fuaré telifón gorí goríyoré Mog bagi sairó dháttu buwá gorér, abas iín fúna de. Ulafor tombarattú ARSA honnúa, bafor nam ki nam? Ulafor uttor matá honnúa, bafor nam ki nam? Hás goríyoré yíanor harone ulafor farar báiyain onorá cánti no foódde, onorá ulafor fara yían aza-azi gorí no faródde. Ek lombor mazé maás zulikká, dui lombor mazé Háfez Salam Ahmod. Aññí onoráre abar hoóir, aziya 2025, 2 mac, 24 taríkot mazé, cónibar mazé aññí onoráre abar ódode ulaippa báiyaindóre fottí hañiye hañiye, fottí hane hane zanai diba. Bangladecór rifuzir kempot mazé maás zulikká Bangladecót, Háfez Salam Ahmod Bangladecót. Telifón gorí gorí zanai de ulafor tombarattún, bafor nam ki nam, ítar nam ki nam, ARSA goródde íba. Ulafottún, Borfarattún, uttor matáttún ARSA goródde íba honnúa. Folostor Ali Juharor fuaré zanai donor harone ulafor fara Mog bagir kozzar bútore golai feledde. E hotálla ARSAr báiyaindóre hoóidde, noóile luú zalot fora foribó Háfez Salam Ahmod, noóile thair on zalot fora foribó maás zulikká, tóile ulafor fara aza-azi gorí faribá de. Antóile onorár cánti honó mikká nái. ARSA liye kin goródde báiyain. Añár baf óileyo bafor kulot boiyóre maar hotá hoó foribó, maar kulot boiyóre bafor hotá hoó foribó. Assalamu alaikum.